Carbie Anglong Autonomous Council CM di Fukasa Stadium kikim kirang pon bom adimalong kilang Charida. Khot khuti along suar lodum tawar pi karang kha sai kideng. Soil conservation along inut abang phuaphan suspend kibi. News time along pen kadu ko ve phanta kardom pajar iklo nan bior tang ton pen arjek tha Carbie Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang pen Kasa Stadium kikim kirang bom adimalong jangmini phai kriner kep arni kilang Charida. Carbie Anglong Autonomous Council CM rong hang pen kilang Charidam asai hut Water Resource Department Senior Engineer Mijikro pen chenglok pen an arpuki do bang photum ta chitong dun alang litum pen Kasa Stadium kikim kirang pon asai long auditorium hall asarnung trussless roof kangnia dim mate chair lang kipalia dong mate drain hai hui pen chenglok pen an ason kilang Charidam asai pado an parta halapu tifu members hostel building kikim kirang pon bom adimta kahumri dama birta long dun Khotkhoti Police Station Angkang Jangmini Phai Kriner Gap Arni Kangsang Porphai Chok Apor Khotkhoti Gautam Bosti Lapen Lahori Jan Mahila Samita Tumching Rumsi Khotkhoti Hitit Athengno National Highway 39 Towarpi Karang Khasai Kideng Alang litung pen ke thana tengke inut ningkaner kep au supia phan bang priya bang photum chulang rem det pen apranta me armud det lo la sopo thakpini arnianta adai ki dotma phan nep ingnang nilang la si India angkang pia longke BJP Sarkar Prime Minister Narendra Modi ke jalong ke swarlotum ke jog one way det si aphiong swarlotum phan kachulang rem lapen apran karmut asai nang bad bomlo la swalam pen si la so sai dengponang koklo pusithan kachitong duna bang phiatum anu tinta candle kaisi candle map metik ke towar along ingni tipsi nat motor ihum natta pachleng long bang wedet lupusi birta long tun Soil Conservation Hills Additional Director pen EC order mate lamtor alu paklangsi Manoj Kumar Rabha phan suspend ke bia birta long pon KSA lapen hamphanga song tum solasai kamalong Rabha phan aron repen sakuri kipia lamki dingdang langa porhut jangmi kep arni solasai kampen Rabha phan suspend kibia lam paklang ponlo ladak te than mi nalbari arisu Manoj Kumar Rabha phan difu soil conservation along field worker asakuri aron repen kipia lam KSA lapen hamphanga song tum akpunang pun kachisong amo kideng theklong nan malam so por phan dina pharman bir daming tapanik sina Atur Kimi outlet opposite LDRB Difu Carbie Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Trail, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Carbie Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dare to Inject, Jam Pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Please make your visit in AL Exotics showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here.
Lux Auto Showroom near Esser Petrol Pump, Difu Karbi Anglong. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasenang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajang tu tharmit aduk Thelua Kreng Chitronola Ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamo Piputat Birtalong, Wangtolo, West Karbi Anglong District Potat Langsolong, Jangmini Pai Trainer Cap Arni, West Karbi Anglong District Committee BJP Amai Pu Arun Terangpen, Kipatir Piponalong, Ongdung BJP, Klan Bang Pubang Piatumta, Chito Dunsi, Potat Langso Hitiang Kang, Kapang Terasai, Kedeng Abirta Kanis along Birtanangli. Botat langso hitiang kang kapang terasai ke batu ponpen an parta alang litumpen pen ana dima longta kapang ter amodeng ponlo botat langso hitia longta mesen Clark et Nangjipura West Karbi Anglong District Committee BJP Amai Pupen Karko Karpek asai Japonlo bon setame methang kachatherak me mealam abangke West Karbi Anglong District Committee BJP asai hema thengno matsi asapso RV ke jang anta rat atum towar kitab ke wak kisung nang pusi jerok to arat tumpen kadnu asai hema long birta nang pale Meghalaya Ribhoi District Lapen Karbi Anglong Kachahoilong Musala Diang pen kilometer plian kahilo umrutu along Gorkha Lapen Chomanga Khai Pangnokpet Don Sir Kep Ando Lapen Bang Phoro Phora isi a vote ke joglong armudo Bang Swadiang long Meghalaya Sarkar pen ahoy nang pen bor isi pina ana sai nang giklem ang tek ponlong Sonsi Meghalaya Sarkar pen MG Andrega AEY asai 2017 aning kan pina an nang giklem do Lapen Forest Department ta sai nang giklem atar pang tek ponlong an parta haladak Chomanga Khai tumdon ingkoi lake Meghalaya State Voter ID Dore pusi biota longdam Assam Police atumpen ahoy kacharai kom thekjia phanpura mangponsi ahoy adai arai long border outpost kimrang pot tang chenglo bon sitame kidamdang therini phai thom kebra ICR Meghalaya penpena an hamphanga song tungwang paksi sai ki baklem pangton koklo laso adro mat pang thek che tumpen ajukang samria por hodwangsi border outpost ahem kekim kirang bomanu chok an inchin hai hoi inghum tikang etlapen cement pen kaslang ita anta thengpang jetekang thailo lahai asai ke doko ajok non pu arnianta laso ahem kikim thuje phan cheng chela ang tonalam kachini pamejia phanpura jangmini phai kre troxy arni karbilo charya song tumpen adim aklong an phumri damsi hadagarat pen kachingi kachathan amai padoponlo jen bahadur gorkha umrutu aranga sarpen ma chipai phuponsi mailong prasanta ingti mai phu kese hamran head branch balison bechut bang kese hamran head branch kese hamran regional committee pen mai phu provin timong dihin rimbang kiridhon phangchula pen humson teron mai phu kese kolonga head branch atuk chetong dun mailong All Assam Gorkha Student Union West Karbi Anglong Amai Phu Kiran Gemire Lapen Rat Tai Klembang Jiwan Pujalatuk Chetongdun BOP के लिए इम्पोर्टेंट ये आदमी और ये BOP और ये सिक्योरिटी आज का रात से जाने से काल से करने उम्र में आदमी ले सकेंगे इसीलिए कैसे और अक्सर से और जितना ये उम्र में जितना आदमी है उसका सिग्नेचर लेकर आप लोगों ने जाकर सरकार के पास में इसका केस लगाना है उसका माफ करना है So the first and foremost things that the public need is the security. It is due to our frequent attempt we are able to call this Karbi Anglong till today, but never know that if the situation continues to be like this, then I don't think that this will be a part of Assam or Karbi. Haladak kabuche Gorkha akhai tumpen akisung kiduk alam the mailong jaipon lapen BOP ke padowek nang popusi alang li tumpen ke hangpon padu kesia tumpen talabang song puthak ang song ang teng kachigi kachathan padopon popusi lapjang chipitekang etu bhanga mane amar Meghalaya phale para NGO bilak soba ahi kini bangise amar Assam side pura police aisil Meghalaya side pura aisil तार पिछते याते अलग पिछते माने डिसीजन दियार पिछते कंटिन्यू होबो बोली आमार असम पुलिस बिभाग কৈছিল तो एतियालके काम हुआ नाई बंद आछे एटू आमार असम है पियरली असम है कार्बी आंगलং है एटू कारणे आमी आमार घरते आमी घर बनाते भांगा सिंगा करे दिया हले आमार याते लाइफ माने जोंतो आमार
মানুহবিলাক আছে লাইফ আৰু প্ৰপাৰ্টি সিকিউৰিটি কাৰণে আমি DCSP জনা হৈছে আচ্ছা কোন দিনা এটো ঘটনাটো কোন দিনা হৈছিল এটো 31 মাৰ্চত ভাঙিছে মানাটো আচ্ছা কোনোবা NGO চিনাতো কিবা আছে নেকি নাই আমি শুনামতে তো KSU বিলাক আৰু বিভিন্ন সংগঠন বুলি শুনিছো ইয়া দা খুকৰি পুৰা হাততে এটা লৈ আছে আচ্ছা দিনত কৰিছে নে দিনতে ভাঙাটো বন্ধটো ইয়াতে দিনত আহি কিনি বন্ধ কৰিছিল মেঘালয় সাইড পৰা পুলিচ আহিছিল অসম সাইড পৰা আমাৰ পুলিচো আছিল তো ভাঙাটো সময় ৰাতিয়ে ভাঙিছে ইয়াতে আমি দেখা নাই তো পিছতে আমাৰ অসম পুলিচ বিলাকে মানে গ্ৰুপ কৰিছে কিছুমান আয়ে এফালে মানুহ আছে বুলি শুনিছো আমাৰ যোনটো খাচী ট্ৰাইব তো এইটো কাৰণে অলপ সিৰিয়াছ মেটাৰ ইয়াতে ক্লেম কৰিছে আমি যদি আমাৰ এইটো যোনটো আমাৰ পপুলেটেড এৰিয়া হয় আমাৰ খাচী পপুলেটেড আৰু মেঘালয় যোনটো সিটিজেন মেঘালয় পৰা সিটিজেন লোৱা আছে তো এইটো আমি পুৰা ক্লেম কৰি আছো বুলি ইয়াতে কৈ আছে itu malong KSA songya tum tadol selera tum pen lili la so ta biti ini bagi bagi lo nang itu bangsa puta KSA pen kopisi pudunji la bangsa puta ke lalo militum lagi militum kar bienglong nang lasi la BOP nang pai no kita bang militum da ningoi no Meghalaya government thon la pen militum la local self government KNC pen la pen ko militum la state government ansa militum la bangsa lam pen militum kapal lipan boripo la pen unan ke militum KSA tum kata la bangso adim long adat TV God News sa phenong ke hundor pro habren pen nakilo biota biota bangila panskang ton poniklo domi thakmi kurwang thu